Kalaallit Nunaata Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittoqarnerani naalagaaffeqatigiit sinnerlugit salliullunilu isumaqatigiissutinik atsiortuusarnissaa isumaqatigiissutaasoq Marianne Borgip silataani ippassaq saqqummiunneqarpoq. Nunatta Issittumi Siunnersuisoqatigiinni pingaaruteqarnerusumik inissisimalernera isumalerujussuusoq Issittumi nunat tamalaat akornanni politikki pillugu ilisimatuup nassuiaatigaa. Men nu kan man sige, at Grønland i højere grad spiller Arktiskortet den anden vej rundt. Kalaallit Nunaata Issittumi inissisimanini atorluarlugu pissutsit mumisillugit oqaasissaqarnerulersoq oqartoqarsinnaavoq. Kalaallit inuusuttut illersornissaqarfimmut misilitsikkusuttut Danmarkimukartartussanngornerat pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuni aalisartut arlallit saarullinnik qassutini uumatitsivimmiittuutiminnik toqusoorput. Saarulliit toqorarnerat marlunnik peqquteqarsoraat. Sivisuallaamik uumatitsivimmiinnerminni perlerlutik toqorarsimassasut imaluunniit immap allanngornera peqqutaasinnaasoq aalisartut ilaasa oqaatigaat. Aalisartut arlallit saarullinnik qassutini uumatitsivimmiittunik toqusoorarput. Taa, peqqusiileqinaq. Ajuusaarnartorujussuuvoq taamatut toqusoorneq. Saarulliit tunisassiorfimmut tuninnginnerini sivisunerpaamik ullut 14-it 29-illuunniit qassutini uumatitsivimmiitsinneqartarput. Saarulliilli sivisuallaamik uumatitsivimmiissimanertik toqutigisimassagaat aalisartoq naliliivoq. Tassa peqqutaavoq utaqqinerujorujussuaq saarulliit perlerlutik marluk immaqa allanngornera paasiuminaappoq assut. Nuka Olsenip saarulliit qassutini uumatitsivimmiittut annaagamigit aningaasat 100.000 koruunit sinnerlugit annaavai. Annaasaqangaatsiarpugut 100, aalisartoq ataaseq uumatitsivik ataaseq 100.000 sinneqarpoq naatsorsorlugu. Aningaasanngorlugu. 30 tonsit tungaanut imaqarput uumatitsivik ataatsip. Nuka Olsen kisimi saarullinnik annaasaqanngilaq. Aalisartoq Mogens Fontain aamma saarullinnik toqusoorpoq. Tassa uumatitsivit ulikkaartut, ulikkaavissut annaasaqaatigakka maannamut. Nuka Olsen aamma Mogens Fontain kisimiillutik saarullinnik toqusuunngillat. Nuka Olsenip saarullinnik toqusoortut qassiunersut naatsorsorsimavai. Qulit sinneqarput immaqa kukkunngikkuma 12-13-it. Saarullinnut uumatitsiviit Royal Greenlandip pigivai aalisartunullu attartortillugit. Saarulliit uumatinniarlugit Royal Greenlandip malittarisassaatai aalisartut maleqqissaarsimagaluarlugit aalisartut oqarput. Toqusuunnginnissaq tunngavigalugu inatsisit malillugit. Royalip inatsisitai malillugit immiivugut. Imatut pisoqarami. Aalasagaq uumatitsivimmut ikissavarput. Taava ulikkaarpat nalunaarutigissavarput. Royalip piumasai malillugit suliarivagut. Piumasaa sinnerlugu suliarisinnaanngilagut, neriseqqusaanngilagut, immiinnartussaavugut allamik naamik. Tassa piumasaa malillugu suliarigaluarpagut. Saarulliit qassutini uumatitsivinni sooq toqorarnersut misissorneqaleruttortoq Royal Greenlandimi attaveqatigiinnermi pisortaq paasissutissiivoq. Sooq saarulliit qassutini uumatitsivimmiittut toqorarpat? Tamanna paasiniarlugu Royal Greenland misissuisitsivoq. Ulluni makkunani misissorparput. Saarulliit qassutini uumatitsivimmiittut ukiumut ataatsit marlulluunniit annaaneqartarneri nalinginnaasuugaluarpoq. Uani ukiuni kingullerni takusarnikuuagut uumatitsiviit ataatsit imaluunniit marluk ukiumut imarisai annaaneqarsimasut. Taamaattumik immikkuullarilaarpoq misissorlugulu qanorpiaq susoqarsimanersoq. Qassutit uumatitsiviit nunamiit sermip aaffianut iigartartumulluunniit qanippallaartumut inissinneqarsimanerat taamaalillunilu immap qaavata imermik tarajoqanngitsumik akoqarpallaarnera saarulliit toqorarsimanerannut peqqutaasinnaasoq attaveqatigiinnermi pisortaq oqarpoq. Imiinnaq tarajoqanngitsoq immamut akulerunnerani aalisakkat sapersimagaat, kisianni misissoqqissaarparput massakkut. Misissuinerit piffissami qanittumi naammassinissai attaveqatigiinnermi pisortap oqaatigaa. Kalaallit inuusuttut illersornissaqarfimmut misilitsikkusuttut Danmarkimukartartussanngorput. Tassami illersornissamut ministereqarfiup sakkutuujusussaatitaanermut nunatsinni misilitsittarnerit ukioq manna unitsikkallarpai. Naalakkersuisut kissaateqarnerat tunngavigalugu unitsinneqarallartut illersornissamut ministeri Trine Bramsen akissuteqarpoq. Kalaallit Nunaanni sakkutuujusussaatitaanermut misilitsittarnerit ukiut tamaasa pisartut unitsinneqarallarput. Taamaalilluni illersornissaqarfik nunatsinnut ukiut tamaasa misilitsitsiartorluni tikittaraluartoq ukioq manna tikissanngilaq. Naalakkersuisut kissaateqarnerisa kingorna illersornissamut ministeri Trine Bramsen KNR-imut akissuteqarluni imaallappoq. Naalakkersuisut kissaateqarnerisa kingorna nammineq piumassutsimik sakkutuujusussaatitaanermut misilitsittarnerit 2021-mi unitsinneqarallarput. Inatsisartuni partiinit arlalinnit tamanna isornartorsiorneqarpoq. Isornartorsiuisut ilagaat Demokraatineersoq Anna Wangenheim. Isumaqarpunga uggornartorujussuusoq siornatigut nunatsinni inuusuttortagut ilinniagaqalernissaminnut taamanut neqeroorfigeriarlugit massakkullu illuatungerluinnaani ilisimatinneqarsinnaajunnaariasaarput ilumut ilinniagaqarnissaminnut aallartissinnaanissaminut taamaalilluni aamma nunatsinnut sunniuteqarluartussamut taamatut periarfissinneqarnissaminut akissutissaqanngikkallarpoq maanna. Tamanna uggornartorujussuuvoq. Sakkutuujusussaatitaanermut nunatsinni misilitsittarnerup unitsinneqarallarnera nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tulliata Siumumeersup Doris J. Jensenip ajuusaarnarnerarpaa. Naluneqanngitsutut 2013-imi isumaqatigiissutaanikuuvoq kommissioni ataatsimiititaliaq aqqutigalugu Inatsisartut Naalakkersuisullu akuerisaat taamanikkut kalaallit ilinniartinneqassasut akisussaaffimmi taassuminnga siunissami nunatsinni tigusinissaannik. Taannalu Inatsisartut Naalakkersuisullu akuerisimasaat massakkut akerlerluinnaanik Naalakkersuisut iliuuseqarsimanera isumaqarpunga ajuusaarnartorujussuusoq aammalu akueriuminaatsoq. Sakkutuujusussaatitaanermut nunatsinni misilitsittarnerit unitsinneqarallarnissaanik sooq Naalakkersuisut kissaateqarnersut nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg aperineqarami imaakivoq. Tassani aamma uteqqissaavara ataqqilluinnarluta illersornissamut naalakkersuisup iliuuserisimasaa, uanga iluarisimaartorujuugakku. Qiviaraanni uagut tunngavilersuuterput sakkutuulersornata, sulisulersorluta kalaallinik nunatsinni atorfinitsitsilluta arlalinnik taavalu kalaallinik ilinniartitsinissaq ukua ulluinnarsiutini sungiusimanngisatsinni. Taanna anguniarutsigu taava iluaqutaavallaannginnami suli isumaqatigiitsinnata sakkutuunngorsaagut. Imaassinnaavoq isumaqatigeeriasaartugut taavalu inuusuttagut sakkutuunut ilanngutereersut anillaqqissinnaannginnamik ajornanngitsumik. Uagullu imaassinnaavoq immaqa nutaamik ilinniartitsitaanermik aallartisaassagaluarutta tassunga nuukkusussasut. Taamaammat uanga iluarisimaartorujuusimavara siunnersuutigineqarmat, taavami unikaallakkutsikkutsigu. Taava oqarsuugut aap uanga tassa taanna kissaatiginerullugu taamaasiorsinnaagutta. Mittarfiliortuni sulisoqataaseq covid-19-imik tunillatsissimasoq nunatsinni nakorsaanerup KNR-imut uppernarsarpaa. Tunillatsiittoq aneqqusaannginnermi nalaani tunillatsissimasoq paasineqarpoq, taanna sapaatip akunnerani kingullermi tunillatsissimasutut paasineqartumit attaveqarsimavoq. Nuummi inuk ataaseq coronavirusimik tunillatsissimavoq, taannalu mittarfiup ilaneqarneranik suliaqartut Munch-gruppenip najugaqarfigisaaniittuuvoq. Nakorsaanerup oqarnera naapertorlugu Nuummi tunillaassuuttoqarnerani takussutissaqanngilaq tunillatsiittoq suliffeqarfiup Munch-gruppenip najugaqarfianiimmat. Tulillatsissimanermiit sapaatip akunneri marluk qaangiukkaangata tulillatsissimanermiit ersiuteqalertoqarsinnaavoq napparsimalerluni, taamaattumik tulillatsissimasanik ataasiakkaanik piffissami qaninnermi nassaartoqarsinnaasoq nunatsinni nakorsaaneq oqaatigivaa. Ja, uagut qanngilluinnarlugu naameerlugu. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Issittumik nakkutilliinissamut isumaqatigiissutit 1,5 milliarder koruuninik aningaasartaqartut tunuarsimaarfigai. Pitsaasumik aaqqiussissarsissaagut, danskit ministeriunerat taama oqarpoq. Issittumik nakkutilliinissamut tunngatillugu isumaqatigiissutini 1,5 milliarder koruunit isumaqatigiinngissutigineqarnerat nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Pele Brobergip ataasinngarmat tunuarsimaassutigigaa nanginneqarpoq. Naalakkersuisunimmi nutaamik Namminersorlutik Oqartussat Nuummi allaffeqarfiannut nuuttoqaraangat Issittumik pisinnaasut oqallisigineqaqqinnissaat nalinginnaalluinnartuuvoq, danskit ministeriunerat Mette Frederiksen, Múte Bourup Egede taakkualu suleqataata Savalimmiormiut peqataaffigisaanni naalagaaffeqatigiinni ataatsimiinnerup kingorna tusagassiortunik katsorsartinnermi taama oqarpoq. Taavalu erseqqissaateqalaassaagut. Covid-19-imut akiuussutissat pillugit marlunngormat ilanngutassiinitsinni oqaatigaarput coronavirusimut akiuussutissat ilaat nunatsinnili atorneqanngitsoq naartuersissutip tartuaneersunik uumassusilinnik ineriartortitanik akoqartoq. Nunatsinnili nakorsaanerup Henrik L. Hansenip erseqqissaatigaa akiuussutissaq nunatsinni atorneqanngitsoq naartuersissutip ilaanit uumassusilinnik ineriartortitsilluni cellekulturinngortitamik virusimik akoqartoq. Nunatta Issittumi Siunnersuisoqatigiinni pingaaruteqarnerusumik inissisimalernera isumalerujussuusoq Issittumi nunat tamalaat akornanni politikki pillugu ilisimatuup nassuiaatigaa. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Islandimi maajimi ataatsimiipput. Tulliani ataatsimiilerpata naalagaaffeqatigiinni Kalaallit Nunaat siulliulluni oqaaseqartinneqassaaq. Tamannalu isumalerujussuusoq Issittumi nunat tamalaat akornanni politikki pillugu ilisimatuup oqaatigaa. Og det her, det er jo et rigtig godt eksempel på, at Danmarkip Kalaallit Nunaannik pinngitsuuisinnaannginnera uani ersarinnerulernera assersuutissaqqippoq. Danmarkip nunanut allanut tunngatillugu politikkimik ingerlatsinermini pissaaneqarnerunissamut Kalaallit Nunaat atorsinnaagaa ukiorpassuarni eqqartorneqarpoq. Taamaasilluni pissutsit allanngortut ilisimatuup Mark Jacobsenip nassuiaatigaa. Men nu kan man sige, at Grønland i højere grad spiller Arktis-kortet den anden vej rundt. Kalaallit Nunaata Issittumi inissisimanini atorluarlugu pissutsit mumisillugit oqaasissaqarnerulersoq oqartoqarsinnaavoq. Tassa nunani allani politikkimut tunngassuteqartuni Kalaallit Nunaat oqaasissaqarnerulerpoq pingaartumillu Issittoq pineqartillugu siuttutut inissisimatinneqalerluni. Kalaallit Nunaata siulliulluni oqaaseqartartussanngornera siulliullunilu atsiortalernissaanut isumaqatigiissut tigussaasutut assersuutissaavoq. Taava Savalimmiut Danmarkilu tulliusassallutik. Nunani tamalaani politikki eqqartorneqartillugu imminut ilisaritinnermi erfalasoq qanoq pingaaruteqartiginersoq ilisimatuup Mark Jacobsenip erseqqissarpaa. Taamaammallu Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittoqarnerani Kalaallit Nunaata Savalimmiullu erfalasui atorneqassanersut ilisimatuup pissangatigaa. International politik, det med at få Nunani tamalaani politikkimi ilisaritinnermi nammineq erfalasumik namminerlu aqqi atorlugit ilisaritinneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Nunatut namminersornerusutut nunanit allanit isigineqarnissamut ataqqinneqarnerunissamullu pingaaruteqartorujussuulluni. Taamaammat Issittoq pillugu Kalaallit Nunaat oqaaseqaqqaartartussanngornera atsioqqaartartussanngorneralu pingaaruteqartorujussuusoq ilisimatuup erseqqissarpaa. Man må ikke undervurdere, hvilken vigtighed symbolsk. Nunani tamalaani politikkimi pissaaneqarniuttoqartillugu pingaaruteqartorujussuupput sunniutaallu suusupagineqarsinnaanatik siulliulluni oqaaseqartoq tamatigungajak tassaasarpoq oqaasissaqartitaanerpaasoq. Symbolsk også meget vigtig international politik. Issittumi siunnersuisoqatigiit tullissaani Ruslandimi ataatsimiissasut aalajangiunneqarnikuuvoq. Frankrigimi præsidentimik Emmanuel Macronimik isatsisoq qaammatini 18-ini parnaarussassanngortinneqassasoq unnerluussisussaatitaasup piumasaraa. Frankrigimi præsidentimik isatsisoq eqqartuussivimmut sassartinneqaqqammerpoq. Pisortallu suliffeqarfiutaani atorfilimmut sulinerani nakuusersimasutut pasineqarluni. 28-nik ukiulik præsidentimut isatsisoq eqqartuussivimmi nassuiaanermini politikkikkut talerperlernik illersuisuulluni oqarpoq. Suliniaqatigiiffiullu De Gule Vestip aaqqissuussaanni akerliussutsimik takutitsinernut peqataasarsimalluni oqaatigalugu. Atisat suut qaqugukkut atorneri, oqariartuuteqarsinnaaneri, sunniuteqarsinnaanerilu USA-mi præsidentip nuliata Jill Bidenip takuteqqippaa. Taassumami uini peqatigalugu Tuluit Nunaanni ministeriuneq Boris Johnson nulialu naapikkamigit Kavaajaasaq Lovemik kalaallisunngorlugu asanninnermik allaqqasoq atorpaa. Jill Bidenip asanninnermik siaruarteriartornini peqqutigalugu taama allaqqasumik atisalersimalluni oqaatigaa. Alaatsinaattullu arajutsinngillat. Præsidentiusimasummi Donald Trumpip nulia Melania Trump allannilimmik 2018-imi aamma atisalersornikuuvoq. Bidenilli atisaanit allaanerusumik kavaajaani allaqqasoqarpoq. Taassumami meeqqat qimaasut Texasimi najugaqarfiannut tikeraarnermini kavaajaq I Really Don't Care, Do You-mik allaqqasoq atornikuuaa. Taannalu kalaallisuunngorlugu ima isumaqarpoq: Soqutiginninngilluinnarpunga ilissimi. Seqernup ippassaq pulanera nunatsinni alutorsaatigineqartoq nunarsuarmioqatitta aamma alutorsaatigaat. Seqernullu pulanera nunatta avataani qanoq isikkoqarsimanersoq assini ukunani takusinnaavarput. Sibiriami innuttaasut qinngutit seqernup pulanera takulluarumallugu nammineq suliarisimasatik atorlugit isiginnaarput. Seqernummi pulanera isaannarmik takujuminaappoq, immikkulli atortulerluni isiginnaarneqarsinnaalluni. Начитался, что Ukiut 50-ikkaarlugit pisartoq paasigakku takorusummertorujussuuvara, qinngutit tiguakka svejserisatillunilu isinut illersuutit ilaat peeriarlugit qinngutinut nipputsillugit. Annertunngikkaluarlutik attaneriaammik qanillisaatitaqarput, inuillu takunnissinnaaniassammata qinngutikka atukkiutillattaavakka. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. DMI-mit silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavara. KNR TV-kkullu aamma unnugu aallakaatitassamik qilanaartuusiilaassaanga. Appiguk unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqarpat Halibut Greenlandimeersut aamma Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffianeersut ajugaaniutivittut isiginnaarsinnaassavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.